na ni mayanga ikuwira ndeve ile mutanete ni undugire ndi muciari na gutire mucio nomwe utararira ni vangi utararira ni njovi ciaku cia ivango niguo kwe mucio utararira ngero ni andu angakura ni ikaga 2027 nwanyita ngiuga mayanga ikava ikaga no Kirinyaga Central icoke varia yari koguo ndiruga atiriri tunyitanire na administration mayanga endi avangi mumere on to your marks o kuria tukumirira inyu murathukia ciana citu na njovi cia ivango mayanga yone kura cianyu ndi kwenda tugutwara ninyu kinya mwico ingikaga ni undu woguo ni ngeiganira ni sawa no ni undu ona ndi muciari na gutire mucio tararira niguo nae muciari ndukathithirire mwendia wa vangi na mwendia wa njovi njuragani turathire na aba mutira bindu turekari na DCC turakorire njovi imwe iretagwa Ngasanta kana ndu itagwa Saitani ati njovi kwanza iyo na no unywe ngitikirio no nguga atiriri njovi yo turakorire kinya kuna fertilizer kuu turerwe rugo kinya na fertilizer njovi irarugo na nyamu ingi iviana cukari wamenyita na moko uguo ukavia moko mumera naguo muvore na kiute kuvia nikiana keitu maranywa njovi ino uma muiru tagitari thainyanya ukimwona ukona ta muthungu niguo mayanga irekaide mwire andu itu mutumia wa deputy president auga kiundu na tutire twataukwa tiguo mundu ria wa vangire njovi icio njuragani iruga Kirinyaga ka Central Kenya mundu ria ndaga kunina ni mundu ria kuaga mbegu mundu ria kuaga ndui mbegu ikuaga no ekuaga no mwanake tiguo matuninira anake itu ona ndeto icio nimekubatana nacio manyite njovi ni mabatana na ndeto icio na kitoko micirathie kithukaga ma acio ni ndimandikeire bara o kuria makandara o kaguma mbere no ndimere inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũgũma mbere ya ng'ũmĩte ndimũkũnyitirĩra vau kia vio. Kuna jambo ngine liko hapa na mheshimiwa amelizungumzia, kitu inaitwa ukunywaji wa pombe haramu, pombe mbaya, na hiyo ndio inapoteza watu wetu. Pangi imekuwa kama ni maji. Sasa nataka kutoa onyo kwa wazazi na vijana, na mheshimiwa wako hapa ako mstari wa mbele. Sasa hakuna mahali ya kujificha, tutakuja tukukamate. Kama wewe ni unakunywa bangi ama unasafirisha bangi, utaosea jela. Hata wale wanafanya makabu na wale wanakunywa pia tutaandamana nao, hasa wazee tunaelewana, hata kunywa pombe kupendukia. Kwa hivyo katika hii mpango, sijui kwa nini huyu Machora hakuambia hii mpango wa CPC kuna kazi ya mwanafunzi, ya mwalimu na mzazi. Jioni mzazi anatakikana akae chini na mtoto wake, amuulize mlisoma nini na mlipatiwa assignment gani. Sasa kazi yako ni kusaidia mwanafunzi kumaliza assignment. Mmesikia? Kama mama ako kwa jiko anatengeneza chakula, mzee awe kwa meza anaonyesha mtoto vile anafanya assignment. Tunaelewana? Hiyo tutakuwa tukifanya. Kwa hivyo mambo ya alcoholism na kunywa pombe kupindukia na pangi na mambo kama hayo, tutakuwa tunaenda house to house, town to town.